Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria, nyian ka adua u sha utaankaruhar ken shighe u gbilin inyom i Av. Se sule u van ne mpase u Loho u Dedoo sha radio wase u Katoliko u Tiv zua ne. Or u nana lu nan se mpase u Loho u Dedoo yô, ka Father Joseph Shonura, yô, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba nomso mba kasev ken Kristu, nyian ka adua u sha utaankaruhar ken shighe u gbilin inyom i Eklesia wase u Katoliko ne. Se mba ungwan akaa a ôron a tsembelee, akaa a ôron nyian ne i tôndo sha atsô, sha atsô, sha atsô. Ka kwagh u hii se ungwa Aôndo lam a Mose, a kaa na er ôr kwagh a ityou Mbaiserael, kaa wer, lun nen uicighanmbaiorov gadia mo Aôndo wen m uicighan je. A yila ior na er ve dondo un, sha u dondon Aôndo ne yô, ihom i kôron i lu ga, a za hemen u wan ve kwagh. De ker anngô u ihom ken ishima ga. Zum u se kôr anmgbianev asev ihom ga, man ve lu zan ken gbenda u sha mi ga, sha gbenda u feera yô, a kaa er, venda kwagh gbar gbar a u nan wender a we yô. Sha u kpela ivyo ga yô, kpela ivyo sha iyol you ga yô, u vendan kwagh u ku da nyôron ken ilyan i dang shin ityuhwanev, shin u ngoron shin vihi-ishima ga. U vendan kwagh u ku da ôron nan ve via wam ne, kwagh ne nahan u wase u ga, u ngu sha gbenda u mimi ga. Sha zum u se lu eren kwagh ne nahan yô, se kera lu sha gbenda u won iyev ga, er kwaghôron ne ôr nahan. Se vande fan u nan wende u vese yô. Aôndo kaa wener, u nan wender u we yô, nan doo ishima er we iyol you nahan. U nan wende u we ka or u nan lu ken mhange, nan lu ken mzeyol, man u kôr cie u teelee u hiden ijime wasen nan yô, ka u nan wende u we je la. Ka kwagh u Yesu tese se ken ivangeli je la. Zum u se lu eren akaa ne nahan, se lumun myila Aôndo a yila se ken kwaghôron u hii, er se er nahan tsembelee ne yô, tese er se mba tempel u Aôndo, er Paulu apostoli washika na u hii u Mbakorinte ne, a ôr kwagh ve nahan, a kaa wener, man ne kera fa er ne lu tempel u Aôndo, man Jijingi u Aôndo a lu ken ven gaa? Paulu lam hen taver taver. A sange a sange ga. A kaa wener, anti or u nan vihi tempel u Aôndo yô, Aôndo una vihi nan. Alu Aôndo vihi se yô, shin se ka hanma ijiir se lu zan a, se kera mba a ijiir i zan ga. M ngu a mpin, mpin wam yô, ka wen je ne, se mba tempel u Aôndo. Ken tempel ne gbe pe ka se koso akaa tsembelee ker, dooshima, er doo, akaa ne cii se koso ken tempel yô. Mo man we, ka nyi se koson ken tempel u Aôndo u lu iyol yase ne? Ka liam i dang a? Ka ifer? Ka ityuhwanev a? Ka vihi-ishima a? I yila se er akaa ne cii ka akaa se koso ken tempel u Aôndo ga. Paulu apostoli kaa er u nan vihi tempel u Aôndo yô, Aôndo kpa una vihi nan. I yila se, se zende lun ior mba tesen ka kwaghfan wase yum ne ve. Aôndo a yila se se lu tempel na ga. Gadia kwaghfan utar ka ibume kwagh ishigh ki Aôndo. Inja na ka or u fan kwagh i tar ne yô, tar ku nenge u iyol u bime u. Ku or u eren er doo i ker nenge, u nenge via. Ishima ngi sha ave na ga, ka a tôô kwagh u tsembelee, kwagh u keregh nana a na or nenge kera ga. Man zum u lu eren kwagh ne nahan yô, u ngu a kwaghfan u Aôndo, u Kristu Yesu, u Paulu apostoli a lu ôron ne. Ken ivangeli se i ungwa nyian ne, ivangeli u Orjir Mateu ne, Yesu ôr kwagh. Se vande fan er Yesu ka una ngu van sha u una due tindi sha ga, kpa un ngu miv u atindi a Mose la. Tindi ugen u Mose kaa er, ishe sha ishe, ne ungwa i kaa er, ishe sha ishe, nyi sha nyi, kpa mo m ngu kaan mer, de hendan a or ifer ga. A lu ufer u kwagh yô, ka keng keng la kimbi ufer ga, Aôndo bugh se ashe. Er se nenge mbaaferev, nahan se fa er se tile, se ker gbenda u wasen ve. Ngu er ka Aôndo bugh se ashe, shi Aôndo ngu uma yô, u fa wer or ne ka ufer, u da ver imo u nan sôngo u er ngula ikaren i karen Aôndo je la. Kwaghôron ne u kaan ken fer u hiin u kaan se er se de oon iyev ga. Ker u nan tôô usambe a wase, ugen u wase ku ugen, u nan yila ujiir, nan ngohol a ga, na nan ikondo i cin iyol la cii kpaa. Kpa ka u gema wer u ta usambe, shi nan ngohol ikondo igen la ga. Kwagh u nan er u yô, se kôr cii u den nan ken iti i Ter. Ka m de u den akaa ga ne, kpa mzeheor kpishi lu shin tar. Vihi ishima, icumbe i lu paven, inyom i lu heen kua shi hee la ye. Anmgbianev, Yesu za hemen u kaan or u nan sôn u kwagh yô, na nan. Yange akaa ase lu a mi cii shin tar ne shin, ka akaa a yem, kwagh môm ku u wese ga, akaa ase lu a mi cii, Aôndo na se a na. Nahan or u sôn u kwagh yô, we u kôr cii u nan nan. Ken tar u a nyen kpa ior mba ne ior akaa. Ngu ior mba ne ior akaa ga ze ga. Mba ne, kpa ka nyi kwagh ve ne? Mbagenev mba nan ior akaa, ka akaa a ve lu a mi a ne ve la. Ior ka ve nan ior akondo kpa ve na akondo ande la. Ve nan ior iyol shin kwaghyan, kpa i lu kwaghyan u nôngon da vihin la, ve na ye. Ura ka gbilin kwagh u gbilin akaa je la. Yesu kaa wener, ôr u nan soo u va gban injô i kwagh yô, we u pua nan kwagh la, we u de gem ijime we u nan nan ga. Ior mbagenev ka we na ve kwagh yô, u va er injô u hungul nahan man ve hii u sughun Aôndo. Aôndo ne or ka ibeenegh ga. Kpa ve va gba gba injô i kwagh la her a we, hingen mba sughun Aôndo sha ior Aôndo a ne or ibeenegh ga yô. Akaa ne nan cii ka akaa a sha mi ga. Anmgbianev, Yesu za hemen u ôron, shi i ungwa i kaa er: Doo a or u nan wende a we yô, kôr or ihom ihom. Yesu tindi ne kpa Yesu hide sôr. A za hemen u kaan er: Se doo a or ihom, shi se eren msen sha mba ve tev se a ican yô. Ka akaa ne cii kwaghaôndo a taver ye. Inja na kwaghaôndo ze gbenda u tar ga, ka ze a zan sha ishima i Aôndo la. Taver tsung, or u nan ker u ihom, u eren a nan dedoo shi u eren a nan msen. Ka grace i Aôndo se fatyô u eren kwagh ne ye. Mlu u Aôndo yô, ka wen je ne. Yesu kaa wener, gadia Aôndo te iyange shi ne ura sha mbaaferev kua shi mbaperapera. Anmgbianev av mba kasev mba nomso ken Kristu, i yila se er se dondo Kristu Yesu, gadia nenge or kpishi ga, Aôndo ne en ker asema. Se er msen ker adua na Aôndo una lumun a na se gracia na, sha er se tôvon ishima na u se u se, se nengen er mban ka mbavia, m eren kwagh mbavia ga, mbavia mba nongo wese ga ze ga. Se er msen se Aôndo una lumun ya na se, se dugh kwagh mbavia mbavia la, se tôv ishima na. Se tôv angahar na, se dondo un u se u se. Ka nahan tartor u se eren msen u Ter wase u lu sha ne, wea hii van hen a vese shin tar ne zan zan, se kar da zuan a u sha la ye. Aôndo una mo yô, a na u la u gracia na ken asema ase sha mkaanem nam, man ume tam ken uma ase vea. Bem u Ter a lu a ven cii.